Aber yn 8fed gyda 15 pwynt o flaen y Drenewydd. Dyma Niall Flint. Flint, sgiliau da gan Flint i guro i ddyn. A mae'n mynd am ergyd! O, ergyd dda gan Niall Flint. Oedd Dave Jones yn gorfod bod yn effro, ac yn y diwedd mi oedd hi'n arbediad da gan y gôl geidwad. Ond ergyd gynta am gôl. Dyma Robles. Robles i'r Drenewydd, croesiad da! A'r gôl yn dod gan Aaron Williams. Ond y gwaith creu yn gampus gan Louis Robles allan ar yr asgell chwith yn casglu'r bêl, yn torri tu fewn ac ar ei drod dde yn croesi'n berffaith i lwybr Aaron Williams. Jenkins yn cyrraedd hanner ffordd, ond Robles ac yna'r y bas yn wych at Sears. Sears nôl at Robles. Robles creuwr y gôr agoriadol, fe sy'n croesi eto. Mae Jenkins yn gofod ymestyn i fraich dde i'w harbed hi. Robles croesi oedd e am wneud, ond oedd y bêl yn hedfan tuag at gornel y rhwyd. Sutton sydd yn clirio, allu Aberystwyth lawr i 10 dyn dros tro, bas ymlaen gan Rushton, ond na mae Bradford yn manteisio ar gamgymeriad Nick Rushton yn y cefn. Bradford yn effro, Rushton yn cysgu gyda'i bas yn ôl, a Bradford yn cadw i ben i guro Dave Jones, ac ni'n gyfartal yma ar goedlen y parc. 31 o funudau wedi chwarae, bellach Aberystwyth 1, y Drenewydd 1. Evans yn letraws, peniad allan, ac yna cyfle, o, dyna chi ergyd gan Charlie Edge yn casglu'r bêl ym Miracle Cosby ac ar ei drod dde yn ei chrymanydd i tuag at gornel ucha rhwyd. Oedd e'n anlwcus fanna Charlie Edge. Rushton yn codi mlaen at Aris. Wel, mae hwnna'n uchel gan Aris, eiliadau wedi bod ar y ca. A cerdyn melyn yw ei gyfraniad cynta. Nigel Aris ymlaen fel eilydd yn lle Zeli Ismail. Y gicrydd hir gan Jack Rimmer. Wel, oedd e di gweld Dave Jones oedd hi ar ei linell. Mae chydig o awel tu ôl i Rimmer. A'r bêl yn syrthio ar dôr gôl. Roberts wedi parhau ei rediad, dyma Aris. Aris yn troi tu fewn ar ei drod dde, mae'n bas dda, y Miracle Cosby, mae Rushton! A mae Rushton wedi cipio lle i'r Drenewydd. Yn 1 ola Cwpan Cymru. Aris ar croesiad. Mae Aberystwyth yn methu clirio. A blaen trod Nick Rushton yn curo Lee Jenkins. Rimmer, mae eisiau mynd mor hir a phosibl, mor gyflym a phosibl, mae'n gwneud hynny. Steph Davies, defnyddio'i gorff yn dda. A drwchwch ar y lle nawr sy'n gan sgorio'r ail gôl y Drenewydd Rushton. 3 yn erbyn 3, mlaen at Aris. Aris i'w selio hi! A mae Aris yn sgorio trydydd y Drenewydd. A nhw nawr yn sicr, bydd yn mynd 1 ola Cwpan Cymru. Rushton yn creu y tro hwn i bas yn berffaith i hollti'r amddiffyn, ac Aris yn cadw i ben i guro Lee Jenkins. Aberystwyth 1, y Drenewydd 2. Gwaith campus gan Aaron Williams at Matty Jones mewn at Aris, ond mae Aris yn rhwydo yn cam sefyll, felly dim ail i Aris, dim pedwerydd i'r Drenewydd. Mae Nigel Aris wedi derbyn cerdyn melyn yn barod, a tro hwn mae'n gerdyn coch.